اغفر لي, Irkoy ni ma yaafa ay se, وارحمني, Irkoy m'ay suuji, واهدني, Irkoy m'ay kanda, وعافني, Irkoy m'ay no baani, وارزقني, Irkoy m'ay arzakandi. Ni di, sanniize gu no kaŋ ga dogon deene boŋ, amma i ga tin sufuray neesiji ra. Gam kayniyaw ra mo no boro ga a ci kaŋ borey si ba miila hala ni na hay fo ci. Waati kaŋ ni na boŋ sambu sujuduyaŋo ga, ni ga ba ga goro, ga ne Allahu akbar ga goro din. Za ni ne Allahu akbar ga goro, kulu ni ma wo-din ci, hala hino ni ga ye ga ne Allahu akbar ga koy sujudu. Ni di, sohõ din da ni ne Irkoy subhanahu wa taala a ma ni yaafa. اللهم اغفر لي, Irkoy m'ay yaafa, وارحمني, m'ay suuji, واهدني, m'ay kanda, وعافني, m'ay no baani, وارزقني, m'ay arzakandi. Ni ŋwaaray yaafa, ni ŋwaaray suuji, ni ŋwaaray Irkoy ma ni kanda ga daŋ fondo hanna ra, ni ŋwaaray Irkoy ma ni no baani, ni ye ga ŋwaaray Irkoy ma ni no arzaka. Hari gu no ni ŋwaaray kaŋ i kulu Irkoy ga jaabi ni se lokaco din ra, zama sujudu hinka nda care game ra no ni na ŋwaara din te. Kaŋ si ku. Hayo mana daamay gomni fondey no kaŋ ga ba.